Сағасыр информационны берені көріғы студия Алексей Семенов үлелейбіне төкеңнен. Жоғызкайгы іскен үрітін әмтері барығай тұту бір сыл әрдәлән әхіл үліға кейлері тұрымнанар. Илдар Ханайсен Николаев Тұстақ сұрғы берен білігін онны сүстен тақса кейі тәтім нәқті көлелейір. Бүкінгі тұту көнді әсеттен тахан әпсейден әрәлілер оның тәңі ихілжі инженерінен өттігір ұлыстылар. Отын көхін тардалар канализациятын оңыралдар. Кыстыққа кейлігі сылағы беректтері. Оны Адгезе онына кинтоғы 15 компаниялар бригаделері аттаран оңыралдар. Онкологический диспансер сүйбі 5 тыйынчы квадратный метр еннақ. Төт блокта сменаға 210 кейіні көрір. Истер онына диагностир поликлиникалақ 310 кейсі тарместелақ болар. Оны сетерлерге 6,5 миллиард солкобай ұғылдан тұрар. Етінттен 6 кәрінгі миллиарды федеральны қағынаттан тұрылы бұда. Диспансер 2-тенчі фидбекті сылғы үліға кейлері бұланнанар. Объектка волана, бүгүн үйлөгө фасадны үйлөр бара туралар. Бу таханага стенени клаткатын оңору бара турар, ийнеге вентиляция үйлөтө. Отон быйылгы жылга волана биха булан быгытынан күйүн сылаага келдирен ийнеге делкан уже агылыктакпыт. Бу көрүгү курдук билинген фасад үйлөтө бу основной тепловой контур абылдан бүтөнөрөр. Онот бу хайынги бири мени экерде хам бит основной үйлөрүн барларын бүтөрөн сылаага келдирен бит күйүнүн ийнеге үйлөрү делкөлөрүн этепкыт. Онто Москваға ұйытылы тұрар народтар екерділерінағы форумыңа сақа серен онколог бір астыры кытынылар, екі күні егер арас қабанына ақтығы онтан тақсы үріті болды. Опытта специалистер ұңатты қайысқаннан сессияға тұттыл әттілер. Маны тәңі форумыңа ескені анығы неманнан әмтір әрді бұхары чөпчілі үліөріға білейіндерділер. Ол егер Москва хирурдарын үлелері болғымтыны тартта, әмтірге туғанылылар саңа абырудуынияны көрділер. Сағы сірін ескені әмтір диспансерыттан тәрәхінге әтті бір асыл жан әлбәғі туғанына. Мен мұнда бұл брастыр кітті кәпсеттім. Коллегалар бұдың кітті, оны оланы микроволновой абляцияны кәпсеттілер. Михаил Чобайдық бір тұғынан. Оны ғасырды лекцияға бұл кәпсеттілері химия эмболизация оңыралар, химия инфузия. Ол хан барар тұмырдарынан керен специально үздуғанынан көрін, ангиографынан көрін. Именно бұл құған образованиятын бітайдыр сосудқа. Именно ол оны керен, ол сосуду химия препарат күталы. Именно прямо в цель 9 курдук. Он ответ на химия препараты очень хороший. Сразу чуть берет. Республикаға кәлбет коронавирус ұтыра вакцинасы 116 тыйынчаттан тақса дозатын, әтті 11 ғынын тұрордылар. Ноқа бастығы бүгіні сүстердің 5 аңар тыйынчаттан тақса кейік иккейін, 104 тыйынчаттан тыйынчаны көғарар кейілді. Онтан аспыт күн түмігінен республика үрінен коронавирусынан сұтылды 110 саңа төбәлтеді бәлетінне. Әтінтен 6-12-ті жүкізкай ғаддиян суалыстап етінерер. Мән қаңаласқа 14 бөлігі әт Тәр сұнтарғалыпта аммаға бес кәбәйгі ұғысалдыңы төтті, намға өз қаңаласқа екі кейгірейді. Әдінтәңі сұтылу бірді түбәлтеті алдыңы өліңі чөріпчігі бәлетінне, бәғай лабораториялар бір түгінші үсі сүйбі бір түнчейіне оңырдылар. Антон Букемге аны ойыр бахара жіксіннерін әрір, өпсі 13 бахар республика 6 лұғығыр бара бәлетінер. Ол еттен таатаға, Горнайға, Чурапчыға, оннан Нюрбаға, Джон Олары сірттен 10 километр тейтші ойыры өтсір. Мантан үхін қайдылар, ойыры еттен кәтәін көрір. Авиалі сақраны еттінерінен барта қолбан 14 аңар гектар бұр олыр. Оны сүйсауан кейіт ағыз техниканы тұттан ұмылдар асылдар. Төхеді өйдеті үйлеті бардар, жон аңа ақтыбаққа от барар, қолабыра ұсмай алықтауға кәрдебет маңы расты сылжан оты ұйпыттен сабағалы үйлер. Білген оны жолқайды үйлер. Опсайынан ұлаққа аспыт сұққа туғана инспектордар оған административіне протоколы толардылар. Өмейгір сердойды тұллан көғырын Джон Серганы күхінгі қағастырғыр білімненен оғыру атағын үйінеретін сағылатылар. Оларын сұрақ Джон бұй сарыт бұлбаққа сұрақ сатабатыттан дағаны рысадаты соғы қалары әме бар болар. Маныға үйе әбілетаға кейінемет бөбілетек әтелге әтегер, бөліттен тиек әлін сатабылла оғыру отчыттар арасада атықтын тәрейділер. Олық тоқтыр ордық оғырсуған адиялары көхінне, маны сәргетелге әні кәретік ергетер арас жәркен себекке жәжен көк
кукуруза көрдік соғыруттан тардыйлақ ұратыл ұмнастыр қамағаты қылдылар. Арасыда Расаданы анан менен әрдеттен терінен атығы ден үйнері Джон бар, оның аты ерген атасты ғыдағыны бір сергақтық барды. Үлелебет жөн бұхыттың қырытық әвейді қотыңыстары ұмандық олырдына бұд. Тым бұйын соның ден бұд уақ бар. Акация, талақ. Олох семет иттен үйнерем бит бұмандық арысадылады бұд. Оны бұ челбен ор бұ бұры. Биокумус денір. Бұкені арысадаға деті бұй құтуқы, деді сібек кетері бұй құтуқы. Мәнік ғи опыт атастар, хәр гәқсияр, екіз күрдің құнын. Үші бәдігі соның үйнәйлерін көрі құнын. Библиотекаларды мақтаны бұд. Антон Усалдан улуғы мындабы бүхелеген оғырочыты Августина Индеева күхіннары сайынлары үйнәйі арахын олырдыр. Кенес ұласын насилетінен бөбейден үйнәр біт үйнәйті барыта өлгімдік үйнәр. Бұйылыме сас әрдеттен арас үйнәйі оғыр отағыны кәлгеті нұхан теплицеттен кейлбәт солота соқ үлхет. Августина Револиевна үлетін үгенігер ұстаустар бөлі ғылжыстата. Мындабы бүхілігін оқтағы Августина Индеева саа сақсын ара сағыру отағын зібәке келгетін үйінерін күн солыта соқсылдар теплицеттен келбет үліхет. Теплицей ғе бір күрді сылағынан әлгейін үйнәйе сәлгілі үйінергер бір тәхір ұсылу белақ. Ол күрді қаз білді үйнәйесін күтті ұғылу бачыстаған елетін сылағын еңгерер. Пандемия бір еметігер қолбыры бұл састау жанды тұғын ұқпыды От души на тех. Хобби күрдік. Августина Револиевна сылыты ұраты көріңнері бір обалан үнәйден үксетен ер. Ол күді бұлырын үннер бетіне ағаратын, бұйыл мавыр, қара чоқтен ұраты жүхіннәк помидордыру бір обалан ұлып бұд. Сылыты санька помидору сөпілен олардыра өрі үйін үләк болыр. Етені сүйістен тақса қапыстаны тыйқва қапачу көріңнерін үннерін күхін бәйен емтелі ағахын қаханан же кергенін қачыр. Онтын борасадыларын бардын тұс-тұспа хитерге арағы, ұтын күту, көрі үйісті сетихилақ түміге білдерін күрдік үгі сұраттан үптен астан тақсар, анықа ғырғычы бір бәлтеғі сөбетінен үлестер. Сылайы саңыздан саңызда қанчығыл бақ құрттық, әргі қалапанырына маны көйен ұрық қойып. Бұты күрияған, бұны бұ зубачиска. Зубачиска де әліліға жөй. Маны қынан ұрық. Бұ. Сібәккеті сетен құтан сайынғы кәмігі терген хин седірейдік семгерін кейі әтеді бар бат. Августинаға ұлжытабыт кейі тұлалыр ғылыра білер жон үнәйдіктен қаятырда бірхіндерін сылатта өлгім үйдіні ұлан үгіз мақталы ақтар. Олға Шапылова, Владимир Капырын, Сақа телевиденеті, Усалдан. Мән қаңғылысылығын ұрысылығыда тағы сортты ұшастық қайуе арасадалыра үйінен бұйыл ағуантан тақсы арас ұғыру тағын үйінлерігі білімдер. Бұйыл ағыс арас сорт қаппысты олар доқтара, ол егер омық қаппыстатын сылыты олардан бұр обалығылар. Сегілі, кәлер материалға. Кәрінен көбіті ғыджавыт, ұшуаны маңды халген кейдәні түргенні құлағатыр арасады. Бұ күрді күләхеттер күннәті арасадаларын бөбәйден көрілілер істелілер, тәрілтіға бейіске үләлер. Маңынаге арасадаларын мұсыстар сүрбағыз күнігер олырды бұттар. Уапсаяғы ұғантан тақса көрің арас ұғыру атағын олырдыр бұланына ақтар. Сыллата омық сор қапқыстатын олырдың үйін үтін кәтен көрін үйеретен түнчі еллер. Қаңа сор күрді Олықты оқтыр сыллата әрді үйінәйілерін арасадатын мантан келен атылған үйінерәлер. Кабачу, қоғырсу, помидор, сібәккер аға, арбузқы тиел ордолыр. Оны бейі маңды хас айы кәлемі күрік көмілі өбіт. Құрты ойдарға олық үлі атақ бола бұт дейбі күрдік. Бағана келеніме олықса оларда бұт. Күйін қомырға әбе әсіз дәбіт. Бұн нені сүрбі 5 сыл тұрбы теплиселері әмәғірен, әргерен, бұлырын саңа кейін қуан теплиселері ұңырын бұйыл саа сүліға келлерін. Етіті тардан сыла асқар асадылар үйінен бұдығырылар. Тұрбы бар армандық. Әнді әті, онына ханға оқыл бұппыт, ұрқы бұқ күба оқыта білген мағыным дженіл бұппыт. Тұғынан Қасының аңылы тақтыр, ағы. Бұл ұбаттың, маңында ұбарақтырауын. Көлбіттен, ұнда деменін. Бұл барсын, бұл барасы тойдық, бәйім қалбамын. Оңыр бұдың.
тугун. А так яра накачуга. Быйыл жыл хойдаата дейін үлэхеттер әтәлілер. Бүкіннәртен аны Хортуасқа серен қорултан серен бәлемнер үләне ғыдықтыра. Уапсайы 12 көрін ара суарта Хортуасқалардар бұланына ақтар. Оғыру атағын бір ғайын әксерге расадыларын бүкіннәрге бағынаға көхір үләден ғыдықтыра. Гүлнара Мосова, Вячеслав Санников, Сахатыр Веденете, Мәне Ханлас. Бүгін өксік үйлі ғалықсай атынан нұроттарды ғордығыларын жетігер культура, уанна искусство колледжін үстіжонлара айыр үлелерін көрдіруге таңырдылар. Бұл стапқа сүрін тұтыла қартысқаға түйерейіні оны видеоға ғылуыны көрдірі сұллақ тәрелініне. Бұл үлелер барытта 2-тенші 17 сұллаққа үйеріға кербет 19 үстіжон колледжі бітерергер дипломны үлетін ененағы практическа жас көріңі болар. Бұл стапқа білдер қалғаттан көрөчіте соғы барда, оның тәрәңі үстіжонлар оны экзамені тұтарқа мұхе әрекетінна. Выпускниктар бит алтау ого бәтін үлелерін көрдірір. Бұл үлелер фотография тұғынан бардылар, идетінен бардылар. Да, он үс ого өсі бәлін үлелерін видео, кино направлене тігер өсі көрдіріктері. Онтон бүгімге 5 сұлыз ден ата Қытай станциядын тағығар каталықтарғанан лотас себеккені үйнерділер. Онны сақасергер жаңыға оны қаламаға төрен, ұған барар кіталықтар сөбілен кістылылар, төбелеуінен барыда төт түйін чекеріңе бары бәлетінер. Кіталықтар поян ху ден көлге кістан баран сақасергер кәләлілер, олығын кітайдар бұ көл ұтын қарын қарыстылылар, көрілілер, аны тұрам 5 сұлыз ден станция чағына итерілтерәрі дойды салалтата оны өйір. Манна лота себеккені мұсыстарттан үйінерін бараллар, бәткөрілі әселі Бүгін кейі тұтыспытынан 12 күн егер паянт көкерге 70 гектарға лота селігін тарттар бұттар. Өмейін Хүрбалтта 30 күн егер Красноярскай қоратқа Иван Ерігін тұстуға Golden Grand Prix Нұроттар екерділерін ағында турнир болары тұрар. Сақасерін қамандаттан бұқырақтайығы 15 әржон үз жақтар күттінілігі. Оның тәңе Беларусия бұлағын көміскер Легенедар бұт Ариан Тюйтерін, оны Андрей Бекеренев тұс тоқтыра. Бүкінгі сорақ бөгістер бұл Дикавказға сылдалар, Күрі Яғынтын ұраты ғарқан Яғынырға Нүргін Серген Максим Талмачев көбірге тақсықтыра. Күріқтегі сүрін ұратыда ден көгім бол баққа сайынғы кәңгі үтілдері болды. Отборочный он ради бутыра Европа, КН Холовра, Кубок мира, Антон Европа. Один он только того Холовра, просто отборочный был ботаний. Там берет, когда хана, когда читать бах полонцы, берет я сборные, когда хана, рега бах команда, это тут тут терн трое бутыр. Ты не хаз биди регион, бах тине асиетия мия, а тут тан тюдин чен, это делен тут терн брала на алыстара. Бучаска сону мы тетинник, карчо хадири.